Iyo tahu dak, tadi tuh aku beli cabe di pasar tuh harganya 20.000, cuman sayangnya ndak dibeli. Buka bit. Aku mati-matiin. Assalamualaikum. Lagi pada ngapain? Lagi nulis les, Miss. Oke, sudah ya, lanjut aktivitas. Oh, dari mana? Ini belum yang sudah dibuat pagi-pagi. Banyaknya mau kan? Iya, boleh tolong. Ah, bagi gaji ya. Anu itu permainan. Permainan di kamar. Ketika bantu yang benar adalah pertama Bapak aku mau sama ibu untuk bisa menggunakan isu. Kedua, yang ketiga, jadi mulai sekarang, yuk kita patuhi etika waktu ya.